Haus tseeb kawg na. Ntau ntau yam, ua dej ua qhuav, qab lawm, qab dib lawm, qab Hmoob lawm, qab tus cuam lawm, xyoo ntua tej no na. Ua dawb lawm, ua dub lawm, ua txaij lawm, ntau yam li os. Yog leej twg xav yuav no hu rau kuv na. Kuv nyob teb chaws Nyab Laj. Kuv tus xov tooj yog 016345644772 na. Xav tau hu rau kuv na. Ua dawb, ua dub, ua txaij, ua khaub ncaug ntsuab, khaub ncaug dub, khaub ncaug daj, khaub ncaug dawb ntau na. Sij hawm no yuav tsaus ntuj na, kuv pub ua na.